Epare korwa Nyaigwa gochia Central ime ye ward ya Township ebunge ya West Mugirango ime ye county ya Nyamira nigo babeire bagoichanera ebirengo epare eyio egenderete koroisigwa amo ne serikali ye county ya Nyamira inse yomogavana bwe county eyio omosike Amos Kimwomi Nyaribo. Gokwana ekero ekio nigo babeire bakwemurungania na koboria eserekari enyare koba gekoorokia ebirengo ebiya bi'epara eyio erikoeneki buna obosombi mbori gochia goturubanigwa ase amatuko are bosio. Nonya nabo, omwemusia bw'ewodi y'omosike Duke Masira nigo abeire gakoboria epara eyio enyare koba gekoroisigwa buya ase ebirengo biria biganeirie erikoeneki obosombi mbochie kogenderera ase enchera ere y'oboikeranu. Omoriki oito Fadgard Gisemba naroboti orwo. Oria bwamuete chipara echi chirosigwe. Moroche mbuya chikorosigwa? Mbuya chikorosigwa? Omonto oyo bwe omonto oyo bwe contract oyebwatete ore korosia mwamwancheranire? Abamenyi abwo bagotumeka epaara ekorwa Nyaigwa yacha gosoka ekanisa ya Central SDA ime ye ward ya Township nigo bono bahemurunganeirie enchera epaara eyio egendererete koroisigwa. Ase amareta nkorokwa Anthony, nkoigwa iga ikorogora iga Chwakari, bono twachire iga iga korigereria epaara eye ekorosigwa ekoenda Central ya branch yagenda yatira Guardian igoro, epaara eye yatogechirie, epaara eye egento egetang'ani omoromo obekire iga iga otoima oromo, oko nogotong'aina, gototisa, gototuba amaiso. Lakini abananchi bakanire bagatebire ng'a epa omoromo oyo obekirwe iga iga otoima oromo aya namaraba, totete omoromo oria obegetwe iga iga omotang'ani, Omoro mobwate amagena, nonya nerori kera egotachete egoteria egende omotaro ime. Nonya nabananchi bakanire naende baigure bobe, ekiagera omwesimigwa ochire iga iga kwerorera, ororire ng'a epaara etebwenereti, na omonto econtract eire epaara eyo. Omwesimigwa onye konyigwete, omonto oire epaara eye, okorosia epaara eye, tiga aende airane ekerasi ime, amanye naki chipaara chibwenerete korosigwa, na moromo ki obwenerete gotumeka. Nonya nabo nigo barorekanire kogokigwa enchera omoemsi obo Omoskediuki oyio Masira agendererete kobaigirera ase okonyora obokoreri. Amarieta ane nkorokwa Elimeda Nyanchama, omong'ina o Dennis Mosomi. Epaara etochandegete, chikura etoete abaesimigwa, toete abagambi batogambere buna etownship, lakini abagambi bamwe, omwesimigwa oito Duke nagendete egasi yaye engiya, lakini bono rigereria omwesimigwa oito, rigereria omoamu twareteirwe omaraba bosa. Omwesimigwa Duke, na aye omwana oito tobwate, abang'ina bwensi pi nigo tobwate. Kobwatekana nokoroisigwa okobe kw'epaara eye iga, nigo yabetereirie omo MCA bw'orogongo orwo, Omosike Duke Masira, gokora etaaro ya bene goika ase epaara eyio. Nachandekire kinganyete chitractor chitana gocha, chibesa twabekire inde twaeire contractor, inki atagotokorera egasi engiya? Norigereria aye bweka, notabori ng'a inche nabori, because naye nomomenyi bw'etown aa. Eye nepaara ogwancha ekorwe nonya nekero bare gochaka kobeka mbare kora grade mbarosie nonya nase amache agoeta eh, mbare korabeka naende ng'o nomoro motware kobekerwa aiga ne etown ntware gotigerwa rende nonya nomoro morenge aa eh, bono the only thing na egento egento bamentire aa na omonto bono namaraba namaraba bamenta, omonto atasoke korwa nyomba na bono igo bono orwo nonya enyomba abarimu abande abarimu bagosomire igoro aiga. Mbabagoetana ebakori bamare abakori egasi bonsi banyagete aria nigo bagokora. Chingaki echio echio nigo omosike Duke Masira atianire buna nigo arache goteema ase chinchera chionsi erio kwenekia buna ebirengo bibwenerete bi'okoroisigwa epaara eyio bionsi biabwatigwe. So naki ntagete koboria abanto baminto chibesa chiaino chiaba township ward moisanegete ng'a mbuya chiakorirwe egasi aye. So that is what I'm asking. Ase ekekero kio neba nkai I'll walk to any office ko make sure ng'a na defendirie abanto bane ba township bakorerwe egasi engiya. Korwa mambia I've been sitting, korwa mambia I've been sitting in the budget committee ngokorera abanto baminto egasi. Nario narangerigwe ng'a moakane otana goteba ng'a gwatokoreire epaara na amaraba badambirie aa. Bono norigereria aiga omonto orenge nomoyo, aiga aya tari amaraba aria agoaka emetura y'ogosimeka emete. Omoromu oyo, oyo tari omoromu togotuba namaraba. Rende why we doing this gochia ase abanto baminto totana kona kobang'aina ng'a twabakoreire egasi, gasi ki eye ere igaa? Oko iga nakwo ogosaba korwa ase abamenyi abaiga bagotumeka epaara eye iga, kobwatekana nomoromu oyio bataisanegeti oyio obeire gokoretwa ase aya iga. Bono nigo babeire bakoboria omonyakonda oyio obete gakoegwa emeremo y'okoenekia ng'a epaara eye iga nkoroisigwe ere, anyare koba gakoreta omoromu omwao. Ginkoripotera getembe korwa iga Nyaigwa, eye egotoka ime ye ward ya Township, ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira. Inche Fatigad, Gesemba.